Día 8, enseñándote diferentes especies de cactáceas hasta llegar a los 10,000 seguidores. El día de hoy te presento Ariocarpus scaphrostris, una especie microendémica prácticamente que tiene la distribución más corta del género Ariocarpus. Es una especie que en hábitat es muy difícil de poderla ver porque se pierde en el tipo de suelo en el que crece. Es una especie de muy lento crecimiento. Aquí te muestro un ejemplar injertado que lleva 1 año y 3 meses de su injerto. Y aquí te muestro un semillero con plántulas de la misma edad. Aquí se ve muy clara la diferencia. La otra planta llega al centímetro de diámetro y estas están milimétricas. Esta especie microendémica del estado de Nuevo León crece sobre suelos laquillosos en un hábitat muy específico. Su periodo de floración es a finales de octubre y principios de noviembre, incluso llegando hasta principios de diciembre en una floración muy retardada. Presenta una flor de color magenta muy llamativa, que es lo que hace que se pueda distinguir esta planta en su hábitat. El término Scaphrostris es dado que la palabra significa con forma de barco. Y si vemos las pencas, por así decirlo, o los tubérculos con los que cuenta esta planta, tienen una forma similar a la parte frontal de un barco. Ahora bien, ya conoces un poco más acerca de esta especie que es nativa de Nuevo León y la cual no es muy popular a nivel nacional. Sin embargo, para la investigación y para países europeos es una especie que es de muy alto valor, dado que no es tan fácil su cultivo, ya que no es solamente el conseguir semillas, sino que en sí poderlo cultivar en semillero es complicado y el rango de supervivencia es bajo, ya que crece bajo condiciones de calor y de sustrato muy específicas de cierto hábitat. Así que dime en los comentarios qué te pareció esta especie y qué otra especie te gustaría ver en los siguientes videos.